Baengh orn nyei mienh muoz-doic, aengx duqv buangh loh. Zorqv yietv taux zungv mienh muoz-doic, baengh orn yiem longx nyei. Nzaaux hlo gau mienh muoz-doic naaiv. Aav lamh bieqc wuov lungh juangv lungh loh. Nzaaux daaih haih namx nyei. Ndau wuov duqv i hnoi oc, haiz ganh nyungc aqv. Naaiv ninh daaih bieqc lungh juangv lungh janx nyei 9 hlaax oc. Zungv naaiv bieqc janx nyei 10 hlaax naaiv taux lungh juangv lungh ziangh hoc namx nyei muoz-doic. Mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv hmuangx deix longx hitv naaiv. Yie mingh maengx hei mingh saau nziaauc nor. Jienv mingh oc mienh muoz-doic, mingh saau maengx mangc gaax. Mingh saau nziaauc lorqc. Dangh geix mingh taaix baeng hnyouv loh, jienv mingh oc. Lungh opv opv wuov mienh muoz-doic. Mv hitv naaiv 5 dimv loh mienh muoz-doic. O, aav lamh caux 6 dimv loh. Mingh saau daaih mangc gaax. Haih oix nyanc ngongh mbuoqc nor, yie mingh maaiz aqc ngongh mbuoqc daaih zoux nyanc naaiv muoz-doic. Lauh haic mv nyanc ngongh mbuoqc. Jienv mingh mangc gaax. Ndiangx-normh jaax-jaang cuotv nzoih nyiemz nzoih hnangv, mv lauh aengx biouv loh mienh muoz-doic. Naaiv ih hnoi yie juangv daaih naaiv, ih hnoi aengx biouv nzengc loh. Dangh bieqc janx nyei 10 hlaax, 11 hlaax wuov deix wuov, yie juangv daaih norm biouv jienv mienh muoz-doic. Yie naaiv buatc cie zoqc, maaih cie camv. Nyanc haaix nyungc yaac mv hiuv mienh muoz-doic. Haaix nyungc haiz nyanc gauh haaix norm mbe. Lauh haic, jangx zuqc ngongh mbuoqc naaiv, yie mingh maaiz aqc ngongh mbuoqc daaih zoux nyanc nor. Jienv mingh mangc gaax, dangh janx maaih ngongh mbuoqc maaic fai maaih mv hiuv naaiv. Hmuangx hitv naaiv duqv zoux maaih maaih mbe. Jienv mingh mienh muoz-doic. Ih zanc daaih buangh mbuo oc. Taux naaiv daaih loh mienh muoz-doic, cuotv ndorm cie, aa. Nziaaux daaih laangh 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 loh mienh muoz-doic. Nziaaux yaac hlo, benx lungh juangv lungh loh. Yie bieqc norm da'laatc wuov, daaih norm hei, bieqc ga'nduov. Maaih ngongh mbuoqc, maaih ngongh mbuoqc, maaih ngongh mbuoqc nyanc. Zanc naaiv gauh maaih deix cie hnangv zinh ndaangc wuov COVID wuov. Taux naaiv daaih zungv maiv cie mienh muoz-doic. Caux jienv mingh juangv loh. Namx nyei mienh muoz-doic, laangh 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 zoux. Caux jienv mingh gaax, daaih bieqc gu'nyuoz mangc gaax lorz duqv wuov ngongh mbuoqc fai mv duqv. Bieqc daaih gu'nyuoz loh mienh muoz-doic. Hnangv nor ndaangc oc. Daaih buangh mbuo gu'nyuoz gaax. Taux naaiv douz mienh muoz-doic. Naaiv taux naaiv gu'nyuoz naaiv yie daaih maaiz naaiv. Daaih maaih nyungc mbe. Yie maaiz naaiv. Ngongh mbuoqc naaiv muoz-doic. Maaih nduqc norm hnangv. Maaih camv nzunc mingh nyanc mv nzengc. Maiv daaih caux nyanc oc. Ganh nyanc hnangv wuov. Muoz-doic maaiz orv. Maaih dungz. Dungz naaiv mv deix naaiv gorngv mbuo nyanc naaiv, dongh ziqv duqv muoz-doic nor naaiv. Dongh ziqv duqv loh mv deix naaiv wuov. Naaiv dungz nyei nqorngv-ndopv oc, naaiv kuv nyei oc, dungz nqorngv-ndopv. Maiv dungz hnyouv ga'naaiv. Dungz za'baengx-fuiv. Naaiv ziqv duqv naaiv nyanc duqv naaiv kuv nyei mienh muoz-doic naaiv. Jauv-siqv yaac maaih. Jauv-siqv. Maaih naaiv daaih maaih mbuoqc naaic hnangv. O, nie dungz nqorngv-fuiv niaa. Dungz nqorngv-fuiv. Aapv nyei mbietc yaac maaih maaic nyei, mienh muoz-doic naaiv, aapv nyei mbietc naaiv. Naaiv longc hnyouv mienh muoz-doic yie daaih maaiz dien naaiv nzuonx mingh, nzuonx mingh zoux nyanc hnangv, maiv duqv baav nyanc nyungc bangc heuc, maiv duqv maaiz nyungc naaiv. Ngongh nyei mba'nziu, ngongh mba'nziu naaiv nyanc yaauc nyei fai ni? Naaiv ih hnoi mv nyanc, ih hnoi maaih maanc maaiz hnangv. Maaih jai-ngiuv, jai-ngiuv, jai-ngiuv zinh ndaangc deic-bung daaih zaangc gau, ih zanc naaiv biaa ndorn nyaanh nyei naaiv. Muoz-doic nor naaiv, maiv bung deix wuov mbuo maaic lai, maaic lai coix yiem mv bung. Naaiv, mv deix maaic ga'naaiv ndaangc, mienh muoz-doic, mv baac yie maaih ga'naaiv ndaangc nyei. Yie njiec ndorm ganh wuov maaih jiex nyei, yie longc norm jiex naaic, caux yie naaiv ga'naaiv zouv nor, mv bung naaiv nor maaic naaiv lai coix nzengc bung naaiv. Lai coix, jaax naaiv jaax kaeqv lai. Mv buatc maaih wuov jiex niaa, mienh muoz-doic. Maaih jiex niaa. Yie gorngv mbuo haaix jaax maaic jiex nor, mv maaih oc. Mv maaih jiex, mienh muoz-doic. O, jiex hnangv. Yie jimv zorqv norm maiv lorqc. Buy one 99 cent. Mv yaac mauv nzengc, muoz-doic maiv longc lorqc. Mauv nzengc nor. Mv longc aqv. Mbuo naaiv ndaangc muoz-doic. Maaiz duqv ngongh, deix ngongh mbuoqc caux dien jiou. Namx nyei oc. Yie zuqc mingh qiex zorqv ga'naaiv naaiv hnoi. Maaiz ziangx ga'naaiv dapv cie ga'naaiv, janx gorngv ih hnoi taux naaiv, taux naaiv zuqc zorqv daaih wuov zuqc la'kuqv nyei aqv. Caux jienv mienh muoz-doic fai qiex zorqv daaih nyei, zorc cie nyei ga'naaiv. Zungv la'kuqv nyei loh. Yaac ga'heuc ih hnoi daaih zorqv, a'ndorm daaih zorqv naaiv. Zoux gau taux hitv, zungv hmuangx hitv naaiv. Ok, caux jienv mingh mienh muoz-doic, diuv faaux ndau zorqv daaih ga'naaiv. Ok, mbuo naaiv ndaangc oc. Taux mv kangv daaih mienh muoz-doic. Jangx lorqc cie naaiv, lorqc cie. Yie buatc maaih mapv hmuangx aqv. Naaiv gu'nyuoz mingh zorqv deix ga'naaiv naaiv gu'nyuoz naaiv. Zorc cie dorngx naaiv aqv, ndau nzongh naaiv, yie mbuo naaiv deic-bung naaiv daaih zorc cie dorngx nyei naaiv nzengc. Zorc cie ga'naaiv, jaa-sic nyei naaiv nzengc aqv. Zorc jienv mingh mangc gaax. Bieqc gu'nyuoz mingh gaax nor. Bieqc gaax. O, maiv janx, maiv janx, maiv janx. Hello. Pick up. มา บอกเขาลืมนะ ลืมมาเอา Zorqv ga'naaiv. A'hnoi daaih gorngv ziangx, ih hnoi daaih zorqv. Zuov daaih mangc gaax haaix nor. Ok, muoz-doic naaiv ndaangc. Zorqv duqv ndaangc muoz-doic naaiv. A'hnoi nor bun dorngc yie mingh. Ninh mbuo mv maaih naaiv, hnoi daaih zorqv naaiv. Hnoi daaih zorqv nzuonx loh. Namx nyei muoz-doic, laangh laangh nyei. Transmission nyei wuov filter. Ni zuqc Janx-Taiv waac heuc nyungc hiuv. Yie mbuo daaih yiem naaiv deic-bung daaih gorngv naaiv deic-bung nyei waac nyei muoz-doic. Mv duqv heuc nyungc. O, nzaaux daaih laangh laangh nyei muoz-doic. Namx loh. Liuz nzuonx hnoi, o, juangv nor. Muoz-doic, namx nyei. Nzuonx loh. Zoux mv zuqc. Ok, nzunc nzuonx loh, mienh muoz-doic. Hmuangx aqv loh, mienh muoz-doic, nzuonx loh. Ndau mbiaauc bung ndau naaiv, Janx maaic cie nyei laanh ndau naaiv. Mbiaauc bung maaic cie laanh. Ih zanc aqv, deix i ziex hlaax nyei buatc maaih cie camv aqv. Hnangv wuov mba'hnoi naaiv, cie laanh duqv maiv cie maaic oc, mienh muoz-doic aac. Maaih i ziex norm hnangv. Ih zanc naaiv buatc dingh camv daaih, maaih cie camv daaih hnangv zinh ndaangc naaiv oc. Cie dingh buangv nzengc. Yiem COVID daaih liuz, zinh ndaangc haaix nyungc yaac tiuv nzengc. Ga'naaiv yaac jaaix nzengc, mienh muoz-doic. Mv hiuv duqv longx naaiv gorngv mv zuqc loh. Aengx namx loh, mienh muoz-doic. Naaiv mienh mbenc jienv lui-jorm lui-siouv loh mbuo. Naaiv buov haa nyei cun-ciou taux loh, mienh muoz-doic, jiex hnoi namx daaih naaiv mienh buov haa. Maiv gorngv zuqc lungh ndiev naaiv. Da'hnangv jangx gorngv wuov mbuo yiem lungh ga'ndiev maengx naaic, dangh haih simv duqv nyungc. Nzuonx jienv loh, mienh muoz-doic. Ndiev naaiv hmuangx daaih, janx bungx daaih cie, cie douz daaih loh. Ok, mienh muoz-doic. Mbuo naaiv ndaangc loh. Ih hnoi jauv nzengc njiec mbuo naaiv. Mingh hei nyei jauv nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mangc oc, bun mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeih maiv naanc. Bieqc lungh juangv lungh aqv, oix zuqc mbenc jienv lui-houx jorm lui-houx siouv, mienh muoz-doic aac. Buangh mbuo nyei dieh norm clip oc.